United Mission Church behalf te aji moi ke kiman jon etu Sabbath laga din te huni ase, apni sob ke Isor naam para salam janai di ase. Aji ek din oro ami khan laga life te Isor para etu holy din dia tu ami khan Isor laga naam uncha kuri kina Isor laga kotha para ami khan aji Isor laga atma para ami khan ke ki shikhabole ase, etu ke humble hoi kina ami khan aji shikhibo. Isor laga kotha ami khan ke righteous kuri di kina, Isor laga niyam ke ami khan ke sikhai kina, etu upor te birabole di kina, tai laga kingdom karne ami khan ke ready kuri ase. Etu para it is very important for us to hear the word of God. Faith comes by hearing. Aro etu biswas ami khan Isor laga kotha huna upor te ami khan ketia bira suru hobo, etu samay te we are being prepared for the kingdom of God. Aji moi laga topic bishi important ekta topic ase, and the most ignored topic also. Etu Bible para bishi important ase, enaka koa laga topic, but sadly the most ignored topic ase, and the topic is holiness. Holiness upor te ami khan ketia kotha kure, etu samay te we have an excuse. Etu bishi bhag ami khan huni kina ase. Ami khan manu hua para galti hoi jai, manu hua para ami khan napara hoi jai. That is very true. Ami khan Adam laga, first Adam laga nature te ami khan thaki ase. To etu first Adam laga nature te thaka somay te ami khan laga life te etu laga nature to dikhi pabo. But let us look and focus onto the word of God and see what the word of God speaks to us about holiness. Bible para etu excuse ami khan ke diye na nadiye, etu ami khan bishi bhal para janibo lage. Manu khan to koi, ami khan bi koi, manu hua para ami khan napara hoi jai. But what does the Bible speak about these topics? Biblical light te aji ami khan, in a very short time, aji moi bishi kotha nakuribo. In a very short time, we will come to know. Jesu Krista ke disciples khan para, "Isor, apni ketia ahibo?" Etu huta samay te, end time laga, tai ke khabar loa samay te, Jesus spoke about a lot of things. And hoile bi specifically, tai para Matthew chapter 24, verses 13 and 14. Verses 14 te, tate enaka likhi kina ase, "And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come." Etu Isor laga kotha tu nation pura te ketia preach kuri kina khatam hobo, manu khan kona kona te, dunia te thaka manu khan kona kona te Isor laga kotha tu ketia tai khan hunibo, etu piche te end to hoi jabo, end will come. Enaka tate likhi kena ase. So, aji ami khan thaka laga somay te, Jesu Krista para etu koa laga somay to, etu kinaka hobo koi kena bi disciples khan to bhabi kena thakibo pare, because it is almost impossible to go around the world. Etu kuribole to time to bishi lagi jabo, and it's almost impossible. Hoile bi aji, we all know we have internet, social media, television, phones, and itu, it's not a difficult task today. And rapidly, manu khan sob to Isor laga kotha, Isor laga good news to manu khan to tai khan laga hat te thaka laga device, itu mobile hobi, laptop hobi, nohole television hobi, tai khan huni kena ase. That's what I believe. At least once in their lifetime, that there is no other savior than Jesus. Jesu Krista itu prithvi te apni ke save kuribole aishe koi kena at least once enaka to huni kena thakibo, itu moi la biswas ase, because we are living in that technologically advanced time. Itu impossible nohoi. It is very much possible. Jesu Krista bi itu hi koise, when "And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Last Sunday te, I was talking about the signs of the last age, the end of the church age. Etu apni kuntu huni kena ase, they might know about it. Church age to khatam hobole ase, ahi ase. Church age to. Church kowa to ki ase? Jesu Krista laga bride ase. Etu Jesu Krista laga bride, na, the wedding that is being prepared for. Etu marriage to, etu etia hobole thaka laga marriage to, na, Isor laga kotha te likha nishina etu hobole ase. So we are, as a church, we are the bride of Jesus. Isor laga kotha te tate etu likhi kena ase. To etu holiness laga kotha te ketia ami khan focus kuribo, etu holiness to, it can not come unless we have the pre-thought, bhabna, Isor ahibole laga din karne bhabna na thaka tak, etu holiness te ami khan nijor ke keep kuribo nwaribo. Those who have, the many, many churches who have lost this focus of the second coming of Jesus. That's what I mean to say. Jesu Krista ahibole laga din laga focus to harai kena, etu laga bhabna to harai kena, kam to kuri jai ase. So what happens is, etu Isor ahibole laga din laga focus to harai jaise koile, etu laga kotha to pauri kena thaki ase koile, I am sure we can never, never be prepared for his coming, which is going to happen very soon, by the way. Okay. To 1 John chapter 3 verses 1 through 3. Moi etu puribole mon ase. Behold, everyone who has hope in the coming of Jesus. Jesu Krista ahibole laga din karne kuntu hope kuri kena bohi ase, hope kuri kena thaki ase, bhabna etu naharai kena thaki ase, purifies themselves just as he is pure. Tate likha to, kuntu etu bhabna to naharai kena thake, tai khan hi nijor ke purify kuri thakibo pare. Etu ase, ami khan laga engagement. As a church, we have been engaged to Christ. Jesu Krista aru ami khan laga engagement to hoise. Etu engagement te ami khan laga ekta commitment ase. Just like a bride, tai mota logot tai laga engagement hoise, mota logot tai laga engagement hua piche te, tai, she is committed to this man even before the marriage. Etu marriage na hua age te, she has to keep herself pure and she has to keep herself holy for the marriage. Etu marriage karne, etu marriage hobole ase. Moi etu mota logot moi laga marriage to hobole ase, shadi kuribole ase. Etu laga bhabna para etu maiki to nijor ke tai ready kore. Etu bhabna harai kena thaka tai hoise koile, she will never be able to prepare herself. In the same way, 1 John chapter 3 verses 1 through 3 te ami khan purishe koile, enaka likhi kena ase, "Behold, everyone who has hope in the coming of Jesus." Kuntu etu hope tu naharai kena thaki ase. Everyone who has hope in the coming of Jesus. Etu bhabna tu naharai kena, etu kotha tu napauri kena, Isor ahibole laga din laga bhabna every day, every moment of their life, etu napauri kena thaki ase koile, they purify themselves just as he is pure. Tai khan hi purify kuribo pare. Moi apni ke koa nishina, just like the wedding, just like a bride prepares for her groom, etu nishina, aji church, etu din to ahibole ase, etu wedding laga din to ahibole ase, etu bhabna napauri kena, etu church to tai laga groom karne prepare kuribo lage. That is the most important thing that the church has to do. Of course, ministry, gospel, everything is very important. Etu kuribo lage. Not forgetting to prepare ourselves for the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Aru etu kenaka prepare kure? As I spoke to you in the beginning, in holiness. In holiness. It is in holiness, to keep ourselves in holiness. I would like to bring your attention to one Bible passage, Ephesians chapter 5, verses 27. Ephesians chapter 5 verses 27. Tate enaka likhi kena ase, "So that he might present the church without spot or wrinkle or any such thing, so that she might be holy and without blemish." Ephesians 5:27. Etu church karne likhi kena ase. Kinaka present kuribo Isor usor te, Jesu Krista age te, without spot, wrinkle or blemish. Holy and without blemish. Holy hoi kena. Dagi lagya laga church hoi kena nohoi. Dagi lagya laga bride hoi kena nohoi. I would just like to give an illustration. Etu bride, maiki ekta, tai laga engagement hoise. Etu engagement hua piche te, etu maiki to mota khan logot niyam biya ekta para tai birai thaki ase. Etu enaka birai thaka maiki, etu mota tai logot engagement hua laga mota laga kan te ketia etu khabar to ahibo? Apni logot engage kura laga maiki to mota khan logot birai thaki ase. She has not kept herself pure. She has not kept herself holy. She has not kept herself for you. Enaka jodi ami khan, jodi tai etu huni ase koile, do you think he will be ready to marry this woman? Etu maiki ke shadi kuribole, maiki ke lobole tai mon jabo? Ketia bi nohoi. Hitu para Isor laga church ke kowa tu kinaka? Ephesians chapter 5:27, without spot, wrinkle, spot dagi, wrinkle, ami khan press na kura laga kapra tu saise koile kinaka etu ekdam wrinkle hoi kena thake. Etu nishina dagi lagi kena thaka, neat na thaka, sapha na thaka, holy na thaka, with blemish, enaka hoise koile, that church is not prepared. Moi last sermon te bi etu mention kurise. Church kowa tu building nohoi. Church kowa tu tate thaka laga chairs, furniture nohoi. Church kowa tu apni aro moi ase. We are the bride of Jesus. Kinaka etu present kuribo lage Isor usor te? In holiness. In holiness. Etu kon kuribo paribo? The one who has not forgotten and who has always look in hope of the coming of our Lord and Savior Jesus. Isor ahibole laga din karne moi laik hobo lage, moi prepare hobo lage. I should not be found with blemish and spot and unholiness. Etu kuntu bhabna te thake, tai khan hi, tai khan nijor ke holiness te keep up kuribo. That is the motivation. Apni holiness te apni laga life lead kuribole laga motivation to ki ase koile? It is the coming of our Lord and Savior Jesus Christ, which is going to happen very, very, very soon. Etu jaldi hobole ase. Age te Matthew te Jesu Krista para koa laga kotha, when the gospel of the kingdom shall be preached in all the world as a witness to the nations, then the end will come. Etu almost hoi kena ase. Etu almost hoi kena ase. There is hardly any place left now without the gospel. Hardly any place left now without the gospel. Some way or the other, through the media, through television, they might have surely heard about this good news that Jesus is the Savior of humankind. Etu, how do we need to prepare for that day, which is going to come very soon? As I said, wedding laga din to ready hoi jaise, prepare hoi jaise. Wedding laga din to hoi jaise, wedding laga date to fix hoi jaise. Etu karne kinaka ready kuribo? Etu nishina. We can see a wedding house. Ekta wedding house te ami khan jaise koile, etu shadi to next month hobole ase, hoile bi 1 mohina age te, 2 mohina age te, 3 mohina age te jaile bi, tate to etu laga kotha hi koi thake, hoi na nohoi? Shadi laga kotha hi koi thake. Kinaka prepare kuribo, kinaka arrangement kuribo, kinaka thakibo? Apni aro moi Isor ahibole laga din karne, Isor aro ami khan church laga wedding laga kotha ek din te kiman bar koi? Etu jaldi hobole ase. Etu church te kiman bar etu discuss kore? Etu laga ekta bhabna para ami khan thaki na nathake? Aji dunia te ki hoi ase? Let me tell you, it is nothing but just a distraction for those who are living a holy life or who want to live a holy life. Isor ahibole laga din karne Kun to prepare kuri kena thakibole mon ase, kun to Isor usor te ahibole mon ase, tai khan ke distract kuri dibole hua laga ghatna ase etu dunia te hua laga sob ghatna to. Whether it be economic downfall, whether it be price rise, whether it be pandemic, whatever, flood or whatever, it is a distraction. And I want to encourage every one of my brothers and sisters, my dear elderly, do not get distracted by all that is happening. Etu Isor laga kotha te last Sunday laga sermon te moi etu koi kena ase. Etu sob to hobole ase. It has to happen. Hoile bi, apni aro moi, we need to prepare ourselves for that coming of our Lord and Savior Jesus Christ. How? In holiness. In holiness. Moi age te koa nishina, etu wedding laga ghor te jaise koile, tate etu laga kotha hi kobo. Etu laga kotha hi koi thake. Etu laga preparation hi koi thake. Etu nishina apni laga ghor te, apni laga bacha khan ke, apni laga family bhitor te, apni laga fasting prayer te, apni laga family prarthana te, Isor ahibole laga din karni, at least once in every day, at least once in every day, you have to speak about it. You have to speak about it and you have to encourage each other. Isor ahibole laga din joldi hoise. Etu karni prepare hoi ase na nai? Apni aro moi prepare hoi ase na nai? Praise the Lord. Let me tell you something. Etu holiness laga kotha moi aji apni ke koi ase. You know, God has kept a fence around us. Isor pra ami khan ke ekta bera rakhi dise to protect us. Hoile bi, ungodliness te ketia ami khan bera suru hobo? Unholiness te ketia ami khan bera suru hobo? We break God's barrier, we break God's fence that is there for us. Ungodliness. Ungodliness. Ungodliness is a very, very effective tool of the Satan. Satan laga bishi useful tool ekta ase ungodliness ani kena. Ungodliness. And ungodliness, that is the opposite of holiness. Holiness laga opposite ase ungodliness. Praise the Lord. Worldliness, dunia ke morom kura bi. That is the opposite of holiness. Dunia laga niyam te thaka bi. Ami khan dunia laga niyam te kun thaki ase? Ami khan jane they cannot lead a holy life. So this is something that is a useful tool of the devil. Satan laga bishi effective tool ase ami khan against te. Worldliness and ungodliness. Worldliness or ungodliness ami khan laga bhitor te thali kena. I can see that active in many, many people. I'm sorry to say, I see them in the church maybe many times. Hoile bi, tai khan laga bhitor te ungodliness para bhorta hoi kena dikha to, that really pains my heart. Worldliness bhorta hoi kena dikha to, that really pains my heart. Because you have lost that vision, you have lost that thought of the second coming of our Lord and Savior Jesus Christ. This world is not my home. I always say this. The world is not our home. We're just passing through. Our citizenship is in the kingdom of God, is the kingdom of God. Isor laga kingdom te ase ami khan laga citizenship. Etu ami khan pauri kena dunia manu nishina thaki ase. Jhagara kuri kena, juja juji kuri kena, tana tani kuri kena, mati bari karni hoile bi, ism hoile bi, nijor laga family hoile bi, tribe hoile bi, dangor ase koi kena, dangor dangor kotha kuri kena, ami khan aji, ami khan majo te discords, divisions kuri kena thaki ase. Is that the will of God? Isor laga kotha te ki likhi kena ase? You have to prepare yourself without spot or wrinkle or blemish. Ephesians 5:27. In holiness as the bride of Jesus. As a bride of Jesus. You cannot indulge in worldliness and say that you are leading a holy life, preparing yourself for the Lord and Savior Jesus Christ. Etu duita bi eki logot thakibo nwaribo. Etu duita bi ekta manu bhitor te thakibo nwaribo. Worldliness and godliness, etu duita bi thakibo nwaribo. Praise the Lord. Jesu Krista ke Satan para test kuri kena thaka somoi te, Jesu Krista ke test kura somoi te, Matthew chapter 4 verses 1 through 11 ase, apni laga Bible te etu puri lobi. Satan ahi kena Jesu Krista ke koise, If you bow down before me, apni moi age te bow down kurise koile, etu dikha sob to apni ke moi di dibo. Dunia laga sob to moi laga ase. Etu moi laga adhikar te ase. Etu moi laga hat te ase, etu moi apni ke dibo. Three times Jesus himself was tested by the devil. Ki ani kina koise tate? Worldliness. Ha? Worldliness ani kina, dunia laga sob dikhai kina, tai ke tate attract kuribole try kuri kina, to lose his focus. Tai Calvary cross laga focus to lose kuri dibole. Etu laga Isor para tai karne rakhi dia laga, etu to tai ke harai dibole. He came as a distraction for Jesus. But Jesus, he rebuked the devil, and the devil went away from him. And he was able to stand in God's perfect will. Jesu Krista Isor laga perfect will te khara kuribole tai parise. Etu nishina, moi etu example kile koise koile, Saitan para Jesu Krista ke jodi test kuribo parise koile, apni aro moi ke tai kile nokuribo? Apni aro moi laga biswas ke tai harai dibole kile, with tricks, with plans, with schemes, kile nahibo? Hoile bi apni aro moi Jesu Krista nishina etu jani kena, buji kena, khara kuri kena ase na nai? Are we standing in faith? Have we lost that vision? Have we lost that thought of the coming of our Lord and Savior Jesus Christ? Let me tell you, my friend, moi ekta kotha aji apni ke kobole mon ase. Somebody who has this thought, who has not forgotten, hodai yad kuri thaka, they live a totally different life. They are not much interested in gathering wealth in this world. They are not much interested in, you know, building up their establishments in this world, because they know, they are wise. They know that their eternity is not here. It is in the kingdom of God. Isor laga kotha laga, tai khan Isor laga kotha to buji kena thaka karne, Isor ahibole laga din karne tai khan rukhi thaka. The greatest incident that is going to happen in this world is the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Etu karne apni aro moi, ami khan ke prepare kuri kena, how? In holiness. Ki to litra ase, ki to dagi lagi kena ase, ami khan jane etu. Etu ke sapha kuri kena jodi thaki ase koile, you will live with him forever and ever in eternity. John chapter 14 verses 3 te ami khan laga final destination tate likha. John chapter 14 verses 3 te, "And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also." Moi jai ase, hoile bi, kile jai ase? Jesu Krista para koa laga kotha. Moi apni karne jaga prepare kuribole jai ase. Aro moi ahi kena apni ke tate loi jai kena eke logot tate thakibo karne. Jesu Krista para koa laga kotha ase. He was mentioning about the kingdom of God. Isor laga kingdom karne Jesu Krista tate mention kuri kena thakise. My dear brothers, my dear sisters, my dear elderly, moi ke aji kun huni ase, aji moi apni ke kobole mon. Every single day in your family, at least once, please pray and mention in your family about the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. Etu laga kotha, etu laga verses, Bible verses, puri kena, so that your children may not lose the focus. Your children may not lose. Their children may not, you know, get obsessed with the world. Dunia ke morom kuri kena thakibole hi nohoi. Dunia laga niyam te thaki jabole nohoi. We cannot afford to lose our children. Ami khan laga bacha khan ke ami khan lose kuribo nwaribo. Salvation karne ami khan, we have to win. It is the duty of the father, the head of the family. Baba khan, apni laga duty ase etu. Apni laga bacha khan, apni laga maiki harabole nadibo. Dunia phale jabole nadibo. Ama laga duty ekta ase, Isor para dia laga ase. Hallelujah. Let us prepare ourselves for the coming of our Lord and Savior Jesus Christ. That is going to happen very soon, my dear friends. Praise the Lord. Aji ami khan church te meeting lobole nwari kena thakile bi, apni laga nijor ghor te bohi kena aji etu kotha apni huni ase koile, moi aro repeat kuribole mon ase, all that you see around this world, don't get distracted by that. Etu ke distract nohobi. Isor ahibole laga din usor punchise. You just prepare yourself. Apni nijor ke holiness te apni prepare kuribi. Ephesians 5:27 te, so that he might present the church without spot and wrinkle or such thing, so that she might be holy and without blemish. Aji ami khan etu wedding karne ready hoi ase. Etu napauri kena ami khan Isor karne ready hobo. Nijor ke holiness te dagi lagi kena thaka hoile jodi Isor usor te jai kena pap swikar kuribo, Isor ke etu dagi do musi dibole Isor usor te jai kena ami khan prarthana kuribo, so that we may not live a hopeless life. Ekta hopeless life na thaki kena Isor ahibole laga din karne hope kuri kena, with that faith that, "Lord, I am ready." Apni ketia ahibo? Kuntu Isor ahibole laga din karne ready hoi? They always say this, "Lord, when will you come?" Apni ketia ahibo, Isor? Every morning when they wake up, they say, "Lord, when will you come?" Etu dunia te thakibo nwara hoi jaise. Dunia te Isor shanti nai. Dunia te Isor dukh para bhorta ase. Dunia te Isor, ami khan thakibo nwara hoi jaise. Apni ketia ahibo? Sin para bhorta hoi kena thaka, unholiness para bhorta hoi kena, litra para bhorta hoi kena etu dunia, etu Isor laga bride karne layak na hoi kena hoi jaise etia. This world is not worthy for the bride to live anymore. And you know what? Enaka laga somay te Isor laga kotha te likhi kena ase, before that time comes, Isor laga ahibole laga din to punchi jabo. Before that difficult time, ekdam thakibo nwara laga somay na puncha age te, Isor ahi kena tai laga church ke loi jabo. Last Sunday te moi huta laga same question aji bi moi hutibole mon ase. Do you belong to that church? Do you belong to that church? Hallelujah. How do you say you belong to that church? If you are leading your life in holiness and preparing yourself as the bride of Jesus Christ. Praise the Lord. God bless you. And I'm so happy to talk to you today. And I remember every one of you in prayer. Apni sob ke moi hodai yaad kuri kena prarthana kuri ase. Also remember us in your valuable prayers. Isor morom kurile, Isor ahibole laga din deri hoi ase koile, ami khan oro bi ekjon ekjon ke log pabo, fellowship te ami khan thakibo. Oro Isor laga morom te, let us grow in that love of God and prepare our families, our own people, our tribe in holiness for the coming of our Lord and Savior Jesus Christ, which is going to happen very soon. May God bless us all with this word of God. Amen. Amen.